SPTWS. Serbski poskit k tydzienia Wysyci. Hej, lubi přihladováňo, připosłucháňo. Mestem smo v druhém měsícu, potom co jsou šule a pěstování začínali. Náš nadawk jako jury byl so hovorský, no měchmo jenom kopicu poskitku, ki jsou v zajších týdniach nastali. A jsme si to relativně těžko činili, ale máme favorita. A Bianka k tomu nešto pohaje. Jsme se za ním štílačko sedili, kotryž je krótko do jutru, kajś żona po całej Łużycy przestrył video wywiadczy so winuje się aktualnej temy o pokrzyżeniu, a Clemens zgadzowy. Це правда, Bianka. Hej, Rabičino, respektive tamniejsza młodzina, bo oni są wszak znaczy za ich luźne wideo. Ja myślę tu na Babelicze, albo też na sportowe towarstwo. A tu dojutrone video je nasze jury w sobie przesvědčil, dokoż pokazało na luźne a amuzantne właśnie, jak to pola nas w Serbach k jutram je. A my menimy woprawdzie wulkotna parodia w tym, hajmy raz, ciężkim czasu. A najlepsza pokazka, albo respektive najlepszy dopokaz, jak uspieszne to video bieše, je, że jest on więcej 16 000 krot na Facebooku kliknął, po takim obladał, a więcej 400 krot dzielił, a to jest naprawdę hoborska suma, a z tym za nas jasne dobycze. A tu już utrobną gratulację dodelan. My to SPTWS 2020 tuto tydzienia, gdzie dorabić za krzyżowskie video, a wy smiecie zaczynać być na przychodnym, my to przychodny tydzień. Tak, Boże? Tak je, Boże. Ahoj.